Ayo guys. Ayo coba lagi guys. Udahlah. Ditukerin guys uangnya guys. Kalau saya tukarin lagi nih lagi apa? Habis jadi. Ngeles guys. Dasar lu guys. Dasar lu guys. Oh ini. Madu ori. Madu ori tahu nggak? Apa guys? Apa? Mata duitan uga rugi. Itu tahu itu. Cukur rambut. Ayo guys. Tapi kalau cukur rambut ini di sini mau saya. Ayo guys, jangan ceramah guys, di sini tempatnya main guys. Bukannya ceramah guys, ini kan terlalu jauh. Wah, cari yang deket guys. Soalnya kita kan ada makna, ada. Kok berat banget sih ngeluarin dompetnya? Nah, Dompet ini, apa tuh guys? bayar cicilan dulu. Wah. Bayar cicilan. Ya udah guys, ya udah nyerah aja dah guys ya.